Это уопсайынан один из лучших проектов быһылаах на данный момент куорат иһигэр. Киһи комфортный олоххо олорон курдук буоллаҕына квартальный застройка оҥорор диэн. Дьоҥҥо удобство буоллаҕа дии главное. Сразу есть школы, садики, магазины, то есть все в одном месте. Бу мин санаабар киһи болҕомтотун ирдиир проект. Биирдэ олорор олохпутугар үчүгэй дьиэлэнэн, үчүгэй уоттанан. Дьон хаддара били дьиэлэри киирэн бараннар били утуйан туран бараннар тарҕаа хаалаллар курдук буолбатын курдук. Квартира ыллыбыт. Бу маннык ровно золотой час буолан эрэрди. Күн бөҕөттө сүбай. Бу кэмнэргэ де анаан ааттаммыт проект диэххэ Үгүс көтөрөөнөн айаннаан иһэбит. Суоппут көрөргө курдук үчүгэй. Суол үлэтин эмиэ көмүскээччилэр буолдубут быһалаах. Бу круговойга кэлэбит, но круговой нравится ба. Простору ааһабыт. Бу Юнимол турар. Юнимолтан суол уҥуор. Бу кэннэ. Баам диэбит бу тутулла турар. Бааннарбыт иһин барыта бэлэм. Барыта үчүгэй. Бары билэргит курдук, бу сыл ааспыт сыл элбэх дойдуга сырыттым. Турция, Таиланд, Арабские Эмираты, Япония, Кыргызстан, Казахстан. Ну, бу дойдуларга сылдьан бараҥҥын толкуйдуу. Манна олорон көрүөм этэ дуо диэн. Һуох эбит. Хайдах да һуох. Той даҕаны киһи төрөөбүт сиригэр син биир тардыһар эбит. Ханнык даҕаны дойдуга маннык дьыл кэмнэрэ выраженнай буотахтар. Ол эбэтэр кыһыммыт дьиҥнээх тыбыс-тымныы кыһын, сайыммыт куйаас сайын, саас тыллыыта эмиэ биир дьикти көрүҥ, көмүс күһүммүт. Онон биһиги биир улахан баҕа санаабытын толордубут. Квартира ыллыбыт. Золотой час проега хайдах үөскээбитэй? Золотой час проега бастатан туран АЕП Капитал инициативанан аҕаламмыта. Онтон уопсай концепция «Золотой час» это не соҕотох жилой комплекс буолбакка эрээри сыалай жилой квартал оҥоробут диэн былааннаммыппыт. Уопсайа түөрт уочараттаах бастакы уочаратыгар 237 квартира, иккис, үһүс уочаракка 500-тэн тахса, үһүс уочаракка эмиэ 500-тэн тахса, онтон төрдүс уочаракка закрытай автопаркинг баар буолар, уонна оскуола тутуллуохтаах. Золотой час проегын оттон биһи хара бастакыттан саҕалаабыппыт. Генплан көрдөххө түөрт уочараттаах квартал барыта. Бастакы уочарата буоллаҕына икки башня толору хааччыллаа уонна бастакы этааһа сылаас автостоянкалар, торговый центр бар уонна икки башня эпитим курдук. Онно буоллаҕына икки үһүс уочараттара эмиэ оннук же аҕыстыы алталыы подъездаах диилэр. Онтон оскуола бар, спортивный ядро бар, стадион курдук. Уонна оттон встроенный оҕолорго детскай садтар иһин бар буолуохтара. Куорат иһэр куорат курдук былааннана сылдьар. Бу микрорайоҥҥа биһи токуйбутунан киһиэхэ олорор дьоҥҥо туох баар үчүгэй условиялары, үчүгэй олоххо табыллыылаах сүбэлэри-амалары туттуллуохтаахпыт. Ону таһынан бэйэтэ пешеходнай зоналаах массыына киирбэт территориялара диэххэ сөп хабыылаах оҕолор сылдьалларыгар олус табыгастаах олорор дьиэлээх дьоннор оҕолорун тустарыгар игин куттамматтарын курдук буолар. Бэйэтэ пешеходнай зоналаах буолар, амфитеатрдаах буолар, подиумнардаах, национальнай стиллээх, сахалыы стиллээх фонтаннаах уонна иҥин араас арт-объектар уонна сынньанар сирдэрдээх буолар. Бу холобур кварталы көрдөххө Бүлүүскэ трак барар. Бу манна Саха политехническай лицей турар, уруккута БГУЭП диэтэ. Уонна буолан бу кварталча очередынан көрдөххө бу бастакы очерета, иккис очерета, үһүс очерета бу манна оскуола тутуллуохтаах. Билигин буоллаҕына бу иккис этааһыгар тутуллубут уже. Уонна манна икки свечка буолар. Бу манна объединяющая диэби курдук бульвар пешеходный уонна улахан дьоннор ханньылар площадкалар, автостоянкалар барыта по расчету оҥоһуллубуттара. Бу төрдүс очередты көрдөххүнэ, бу манна оскуола тутуллуохтаах, бэйэтэ спорт ядролаах, стадионнаах. Бу манна хас да этажтаах многоуровневый сылаас автостоянка тутуллуохтаах, бу кварталга барытыгар. Бу проегы мастер-план оҥорорбутугар бастатан туран буллаана дьон иннэ олороругар таһдьа тахсаннар буллаана күүлэйдииллэригэр манхадара бульвар оҥорохпутун наада диэн толкуй киирбитэ. Дьон хаддара били дьиэлэри киирэн бараннар били утуйан туран бараннар тарҕаа хаалалларын курдук буолбатын курдук. Онон үксүн дьон дьону түмэр сир курдук буоларын курдук диэн. Дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта булан көрсөн, кэпсэтэн, таһдьа тахханнар була салгын сии атын дьиэлэри кытта билсэннэр, алтыһаннар хайдары маннык биир туспа бэйэтэ дьон мустан буллаҕына сэһэргэһэн, кэпсэтэн, хадара биир улахан ыал буоларын курдук диэн. Заказчигы хайҕыы этим мин проектировщик өттүттэн тоҕо диэтэргин кини комплексно киирдэ этэ благоустройствотын кытта барытын бииргэ баһарар курдук гына дьон били комфортугар диэн үчүгэй олороллор диэн. Биһи дьиэбитин бастатан туран кэпсээтэххинэ бастаһыттан дизайнерская Ксения Николаева диэн дизайнер оҥорбута. Золотой час сарсыарда күн тахсарын, оны күн киирэр эффегынан вдохновляйся гынан наһаа үчүгэй толкуйдаан таһаарбыт. Ол тас эрэ өттүттэн буолбатах, иһиттэн эмиэ барыта толкуйдаммыт. Туох баар квартиратын планировката ынырык үчүгэй толкуйдаммыт. Московское архитектурное бюро былааннаабыта, параметрика диэн. Биһиэхэ, например, уһун синньигэс, хайдах эрэ сыыһа формалаах квартиралар суохтар. Онон таһынан биһи тас эрэ өттүттэн дизайнерскай буолбатах, иһэ эмиэ барыта дизайнерскай, икки лифтаах, колясочная, например, киһи велосипедин или самокатын уурар миэстэтэ баар. Онно буоллаҕына өссө олох самый немаловажный момент диэн безбарьерная среда диэн буолар. Коляскалаах дьиэ иһигэр киирэр буоллаххына, туох даҕаны мэһэйэ суох, бэйэн дьиэҕэр бэйэн квартираҕар тахсыахтааххын, онтукайын барыта толкуйданан турар. Биһиэбит таһыттан кэрэ, иһиттэн умный дом диэн буолар. Онно буоллаҕына өссө безопасность өттүнэн эмиэ барыта толкуйдаммыт. Например, детская площадка биһиэхэ эксплуатируемая кровля диэн стелобатка баар. Олен оҕоҕун спокойно күүлэдии ыытыаххын сөп. Тоҕо диэтэххинэ, айанныыр массыына суох, или, например, беспризорно ыт кэлэн, например, оҕолор куттуур игин диэн момент олох тахсыбат. Ол спокойно ыытаҕын, биһит ол дьиэ туох баар өттүттэн барыта толкуйдаммыт диэн эмиэ наһаа астынабын. Дьоҥҥо удобство буоллаҕа дии главное хэптиэ. Дьиэтин таххабакка эрэ гаражкар туйаан хэптиэ. Ити же маҕаһыыннарга барыта рядом бар, барыта бэйэлэрин дьиэлэригэр. Онтон буолла общественная зона бар, квартал иһигэр, оскуола бар, спорт ядро бар, улахан общественное пространство бар. Оннотон дьоннор уже холобур ити куорат центры барбаккалар эрэ бэйэлэрин кварталын истэригэр иһигэр холобур спокойно барытын атыылаһан олорон барытын манна баһарыахтарын сөп холобур. Оны буквально 10 минут тартан. С проектом «Золотой час» я лично познакомился в 2020 году. Мне показали чертежи, сам проект. Я приятно был удивлен, то, что наша дочерняя компания начинает такую глобальную застройку. Очень понравилась локация. Я понимал то, что Вилюйский тракт, в эту сторону у нас в целом развивается и наш город Якутск. И в прошлом году, когда наша дочерняя компания пришли уже укомплектованным проектом, завершенным экспертизой, и мы оценили, проверили и поддержали нашу дочернюю организацию при финансировании покупки земельного участка и начала этапа строительства. Ата кэнэҕэски өссө манна оскуола тутуллуо диэн проект ол төһө чахчыный уонна төһө перспективный диэххэ? Онтон бу билиҥҥи бириэмэҕэ бу өттүнээҕи эргиэн диэххэ районнар Вилюйский тракт олох улаханнык хайдан эрэр, куорат бу диэки кэлэн эрэр. Ол иһин оскуола тутуллуута, социальнай объектар тутуулара им биир хаһан эмит вопрос турар. Тутуутугар улахан вопрос туруоҕа. Ону биһи сразу бэйэбит кварталбытыгар, бэйэбит дьоннорбутугар олороллоругар, оҕолоро сылдьалларыгар условия оҥороорубут бэйэбит төрдүс уочаратынан ол былааны киллэрэ сылдьабыт. Бүгүҥҥү күнүнэн мэриялары уонна госструктуралары кытта ити өттүгэр үлэ бара турар. Срокпут примерно 2029 сүүрбэҕэ сылларга буолуохтаах. Оскуола гин ол чаһа дии? Да, ол социальный объект чаһа. Уна автопаркинг бар буолар дии? 300 миэстэлээх закрытай класс автопаркинг бар буолуохтаах. Общественная зоналар били теплая били автостоянка, класс автостоянкалар, Онно били вниманиетын билин улаатыннар мурабыт те проекттар бытыр килдиребит. Онно дьэ бу проект айып капитал геннере ити өттүттэн көрдөххө передовой диэххэ сөп эмиэ. Ати үксүн куоракка буллан биһиэхэ биирдилээн дьиэни туталлар дии. Кварталга буллаҕына, босхо турар сиргэ буллаҕына биир дьиэни таһаараллар, аны көрө-көрөн буллаҕына дьиҥинэн киһи комфортный олоххо олорорун курдук буллаҕына толкуйдаан көрөммүт квартальный застройка оҥоруохха наада диэн толкуйга кэлбиппит. Оччолорго булааны биһиэхэ миэхэ булан холбуйааччынан Колодезников Валерий Николаевич диэн үлэлиир этэ. Бэйэтэ булан аатырбыт тутууга үлэлээбитэ биһин татаха ыһыллыта. Дьахайым буланытын опыттаах ыйым булла бэйэтин көрүүтэ-истиитэ бэйэтэ булланы халайааччы була талааны ген баарынан буланы кини көрөн-истэн бу маннык квартальный застройкаҕа үлэлэһиэххэ диэн эмиэ хадары өйүгэн биэрбитэ. Кини буллаҕына Нерюнгригэ үлэлии сылдьан ити Нерюнгри куораты булан проектаабыта. Онтон тутутугар үлэлээбитэ. Ол тэрилтэҕэ үлэлии сылдьан объегын куоратын туттаран баран онно бэйэтэ бастакы мэрынан үлэлии сылдьыбыта. Ол иһин булан ити квартальный өттүгэр буллана Валерий Николаевич Колодезников өҥөтө, үлэтэ эгин булана бу биһиэхэ манна бу квартальный застройка утар киирбитэ. Онно буллаҕына ити манна куоракка сир баар диэн ыйан биэрбитэ. Онтон хаҕалаан дьэ буллана мин көрөммүн буллана бу манна бэйэм манна олорорум эбитэ буоллар бу квартал хайдах буолуохтааҕа диэн мин холобура бэйэм олохтоох киһи буоламмын куоракка буллаан били ол ити свечка диэн ааттыыбыт дии. Ити свечкаларга буллаан холобура инфраструктурата суох. Киһи холобура буллана дьиэтин аттар олорон эрэ үлэ үксүн дьон бары үлэлииллэр. Аны били үлэ күнэ бүппүтүн кэннэ буллана кэлэн баран буллаҕына бу дьиэн аттыгар буллана сылдьан эрэҥэн бэйэн туох ирдэбилгин туох наадалааххын буллаҕына ситиһэргэр диэн человека комфортное проживание диэн буолуохтаах этэ. Онон ону курдук булан толкуйдааммыт бу сир сири көрөммүт квартальный застройка киирэн көрөн үөрэтиэххэйин үчүгэй мастер-план оҥороммут куоракка булан куорат сайдыытыгар булан эмиэ кыттыһаммыт үлэлэһиэххэ диэн санаа кэлбиппит. Бастатан туран буллаҕына 2019 сыллаахха Новосибирскайга сылдьыбытым. Онно квартал европейский диэн бар. Иһинээҕи благоустройствота, лампалара, фонарьдара, пешеходная дорожкалара, велосипедная дорожкалара, скамейкалары Этэргэ дылы үс хоһоон бар дии. Дьявол кроется в деталях диэн. Киһи киһи улаана бу маннык кварталга олорор буллаҕына ити бытахайдары улаана көрөн этэргэ дылы таарыйан эмиэрийэн көрдөҕүнэ хайдары бэйэтэ эмиэ сыһыана да уларыйар. Онон булаанаттан бу бу проектпытын хайырбытар ити хас да тэрилтэни үөрэтэн көрбүппүт. Онно буллаҕына хаҥа хаҕалаан эрэр проектное бюро параметрика диэн кытта билсибиппит. Биир улахан форум кэнниттэн. Ол команда буллаҕына пик проект диэнтэн кэлбиттэр этэ ол параметрикаҕа. Пик проект, брусника, самолет, уонна юг девелопмент диэн тэрилтэлэртэн буллаҕына кэлэннэр бу бээлэри тэрилтэ тэрийэннэр проектный бюро тэрийэннэр буллаҕына бу биһиги түлэлэһиэхпитин сөп диэннэр булан бээлэрин этиилэрин көрүүлэрин биһиэхэ тиэрдибиттэрэ. Онтон хаҕаламмыт буоллаҕына ити 19 сыллаахтан буоллаҕына проектааммыт, син уһун соҕустук сирбитин этэргэ дылы үөрэтэн көрөн, изысканиятын бараммыт буоллаҕына 21 сыллаахха мастер-пламмыт бэлэм буолбута. Онкайбытын буллаҕына кулун тутар 21 сылга кулун тутарга буллаҕына куорат депутаттара бигэргэппиттэрэ. 21 сыллаахха. Дьэ бу мантан ыла булана биһи тутуубут хайдах эрэ иһин иннэ-кэннэ быһаарыллан тутуохтаах кварталбыт буоллаҕына бастакы хардыыларын этэргэ дылы ол курдук бастакы хаамыыларын оҥорон киирэн барбыта. 22 сылга буллаана күһүн саҕалаабыппыт бастакы көмүс сваябытын түһэрэммит, алгыстааммыт, сиэри-туому тутуһаммыт буоллаҕына бастакы этабын хаҕалаатыбыт. Онтон булан ити Куоракка баар буллаҕына ити биир бастыҥ эдэр дизайнер баар, архитектор. Кинини кытта кэтэспиппит ыраатта кинилин үлэһэрибит. Ону заказтар элбэх загруженный оҕус этэ. Кэтэспэккэбит параллельно бу архитектурнай көрүҥүн буллаҕына параметриканан оҥотторон бараммыт туох баар көҥүлүүн игин бартын ааспыппыт сөбүлэниитин куораттан ламмыт. Онтон кэнники улаанан үлэбитин саҕалыахпыт иннигэр архитектуратын тугун улартан улартан киирэн барбыппыт ол Ксенияны кытта үлэлээммит. Онон билигин буллаана бу билиҥҥи көстүүтэ, билиҥҥи буллаҕына тас көстүүтэ буллаҕына уларыйан, хайда эрэ таһыччатын буолла. Куоракка булан маннык көрүҥнээх дьиэттэн биир хайда эрэ бастакы хардыы буолуохтаах диэн мин ити эрэнэбин. Көрүҥүн буллаҕына этэргэ дылы ожидание реальность буоларын буллаан олох табыгастаах гына оҥорон таһаарыахпыт диэн эрэннэрэбин. Үтүө күнүнэн Ксения, Золотой час проега хайдах төрөөбүтэй? Золотой час проега аан бастакытынан кэлэл биһиэхэ айып капиталлар кэлэллэригэр квартальная застройка тутан эрэбит. Хаста очередтаах дьиэ, оскуолалаах квартал буолуоҕа, ону тутуохха наада, проектыахха наада диэннэр кэлбиттэрэ. Биһи ону үөрүүбүтүн кытта ылсыбыппыт. Потому что изначально точечно үлэлиир буоллахха квартальнай застройкаҕа аан бастаан туох баар нюанстарын барытын киллэриэххэ сөп. Туох баар удобствотын көрөн, парковкаларын барытын көрөн, дьон киириитин, тахсыытын, выездтарын, дьоҥҥо туох наадатын, аптекаҕа тиийэ ханан турарын барытын быһааран, зона отдыха оҥорон, детскай площадкаларын оҥорон изначально инник кварталга киирсэр ынырык диэммит тохтооппут. Онтон аатын токуйдуурбутугар «Золотой час» диэҥҥэ бу элбэх вариант үлэлэппиппит. Элбэх вариант үлэлэтэн баран аатын внешний облигар должен сочетаться диэн бар. Анна оллаанын архитектуратын бастаан токуйдуурбутугар билбэт этибит хайдах архитектура хааланарын бастаан боллаҕынан олох гетто баҕайы проектор таххан испиттэрэ барыта маннык московскай баҕайыта барыта прямые линии этилэр. Строгой баҕайы. Строгой баҕайы этэ. Антон ону сөбүлээбэххабыт биһиги «Золотой час» диэн эфемерный период природы бар. Золотой час это на рассвете и на закате. Аны киһи бэйэтин санаатынан били маннык олорорун тухары санаан көрдөххүнэн самай били уһуктан баран дьиэҕэр бааргын. Онно киэһэ күн киириитэ эмиэ дьиэҕэр бааргын дии. Онно туох баар били маннык дьоҥҥун кытта чугас эмоциональнай туохтарын барыта ити периодка буолаллар. Онно холобур уһуктан бараҥын дьэ күнгүн былаанныыргар спокойно олорон кофе иһэ дуу, чай иһэ дуу олордоххунан күн тахсыытын көрсөн, хоть выходной буоллун да, именно ити периодка эн дьиэҕэр бааргын диэн биһи ити золотой частан хаалаабыт. Аатын биэрбиппит, такуйдаабыппыт. Биһик олорор климаппыт туох оҕус кыһына уһун дии, холодный баҕайы оттеноктар барыта маҕан, хаар, туман. Аны биһи сылааһы биэрээрибит золотой час закатный же период барыта маннык золотой оттеноктаах сылаас баҕайы момены биэрэрди. Аны били кыһыммытын кылгата түһээрибит туу хайдах туу диэммит сылаас оттеноктары биэрэммит фасадыгар эти теплые оттеноктары туттубут. Ону кытта же подъездтарыгар киирбиппит, подъездтарын эмиэ в теплых тонах будем работать, этажный, этажи тоже будем также работать, плюс еще подсветкатын игин барытын эмиэ в теплых тонах будем делать. Кыһын били холобур туманнаах пайга дьиэҕэр төннөн истэххинэн эн дьиэҥ ыраахтан кэл, кэлиҥ көрсө турарын, ыҥыра турарын гына уот күөс бэйэтэ буолуохтаах. Иккис тестер биһиэхэ нежилое помещение бэйэтэ туспа концепциялаах. Биһиэхэ кварталга олорор дьоннор барыта биир сиргэ кэлэннэр кварталтан ыраах тахсыбакка туох баар наадалаахтарын барытын оҥоруохтаахтар. Аптека буоллун, хозяйственный магазин буоллун, продуктовый маҕаһыын буоллун, эбэтэр фитнес-зал, кафе, парикмахерская, салон красоты, эбэтэр туох эрэ медицинская услуга иһин барыта биир сиргэ мунньуллан баар буолуохтаах диэн, онно биһиэхэ кварталга олорор дьоҥҥо удобный, комфортный буолуохтаах диэн толкуйдаахпыт. Дьэ, дьиэбитигэр кэллибит. Дьиэбит ытыллаан турар. Билигин көрөхпүт хайдах үлэ хаамыыта бара турар. Дороолорун мин аатым Арчылаан диэн. Мин АЭП капиталга прорабынан үлэлиибин. Уонна бүгүн эһиэхэ биһи тута сылдьар объекпытын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холобур, биһи билигин бас бастакы этээскэ турабыт. Стояночное место диэн буолар. Биһи бу проекпыт особенноһа буолар. Той этэргин бу дьиэбит олбуоругар массыыналар там мэһэйдээбэтиннэр индиэби курдук, чтобы пешеходные дорожки, больше озеленение. Например, бу стояночная зона үрдүгэ түөрт аҥаар метрэ. В принципе, любой массыына киирэр. Трехтонник иин киирэр. Да, киирэр булла дии. Оннотон үөһэтинэн коммуникация индиэби курдук да освещение. Бу гараж буолар барыта. Бастакы этээс. Наһаа үчүгэй. Ханна эрэ онно таһаска мэһэйдээн турбакка, миэстэни ылбакка, ол оннугар пешеходная зона, оҕолор оонньуур сирдэрэ, зеленай зоналар баар буолуохтара. Ол иһин ол санааттан бу манна бастакы этээһигэр, бастакы этээс оннугар парковка оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Убаастабыл, респект. Бастакы этээһи бу ритейл диэн буолар, ну, торгово-офисные помещения. Онтуйбут дьиҥинэн параллельно турар суолга, бу Вилюйскай тракка. Онтон уже улаана жилой чааһа, икки свечка диэн буолар. Онтуйдара уже диагонально турар. Это, конечно, бу көрөргө курдук устуктардаах. Тоҕо этэргэ бу барта по диагонали барар бу, например, үөһээ көрдөххө балкалар. Это, конечно, борстуойа суох. Бу проегы оҥоробутугар туох уустуктары көрсүбүккүтүй? Улахан уустуктар оҕотулар барыта хата проегын Москваларга заказтаабыт этилэр. Московскай фирмаларга кинилэр планировкаларын иһин ыныры үчүгэй оҥорбут этилэр. Дьиэ планировкаларын изначально көрөрбүтүгэр удобный баайда барыта. Лишний квадратура оох курдук прихожкалара кыракый олор киириитэ тахсыыта барыта удобный баайда. По фасаду барыта эмиэ ну, на практике үлэлээбит объекпыт маннык тохтор көрүстөхпүттэ навесной фасад ол иһин в принципе улахан тохтору көрсүбэтибит ыарахаттары барыта маннык сымнаҕас баайтык этэргэ дылы буолуохтааҕын курдук үчүгэй ааспыта вот проекпытын утверждайдырбытыгар эмиэ заказчик үөрбүтэ сөбүлээбитэ Бу то входной группа диэн буолар. Ол халлаан күөх тыынтынан бүрүллэн турар. Онон то киирэр кэрилиэспит. Бу, например, лифты, ол лестничная площадка, жилой час киэнэ. Ото уопсайынан көрөр курдук биһи кыһын эмиэ үлэлиибит, үлэбитин тохтоппоппут. Онно бу компрессорынан биһи хаар үрдэрэбит. Үөһэ таҕыстахпытына өссө көрдөрүөм. Опа! Ох, хана. О, хылас байбыта. Э, пушкаларбыт бутуралар диye. Хылты үлэтэ манна бара турар да? Например, бу бэҕэһээ плита куппуппут, бетон. Үөһэ ол ол ону хылыта сылдьабыт. То, грубо говоря, бетон тымныыга тоҥо аалар. Что не есть хорошо ула, ол иһин а то сылааска тутуохтааххын в общем. Оччоҕуна сылааска кууруохтаах. Да. Төһө өр кэмҥэ маннык кууруохтааҕый? Ото дьиҥинэн бетон 70% прочноһын набирайдыр диэри тутуохтааххын. В данном случае биһи примерно үс ыйын күн хылытыахтаахпыт точно. Ону температураттан тутуохтаах. Бу, например, туохтаахпын тепловизордаахпын. Ону үөһэ көрдөрдөхпүтүнэ плюс отучча. Билин билиҥҥи туругунан үчүгэй диэн буолар. Ол аата Ча хас пушка баарын аҕан көрүөххэ эрэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Анарада өссө бааллар. Өссө ити коридорунан бара турдубут дии. Бара сылдьабыт да? Канараат төркөллүбүт. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, уон биир. Өссө бааллар да. Онно өссө бааллар. Өссө бааллар. Чэрбэхтэр эбит. Көрөсүн пушкалар үлэлии аҕай тураллар эбит. Матайбыт үчүгэйдик куурдун, үөлээх буолуо диye. Чэрэ дьиэбит үрдүгэр таҕыстыбыт. Вилюйский тракт бу ааһар. Ол Юнимол турар. ГРЭС-2. Ону мыраан. То бу билигин хаар ыраастыыр дьоллор на понедельник бетон принимайдыахтаахпыт 170 куб. То бунну хаарын ыраастаан бараннар бу тентынан хабан биһэллэр. Хаар түһэн үтэн. Бу ол нара иһиттэн башы маннык таһар. Бу билигин бу сылдьабыт холобура. Бу хаарын эмиэ ыраастанар диye. Барытын ыраастыахтаахтар аха. Онно компрессор надо диэти. Аха. Сөп, сөп, сөп. Бу туохтар туралларый? То бу опалубка диэн буолар. Бу, грубо говоря, бетон формата. Манна бастаан бу арматуратын арматурнай каркас туруоран баран ити опалубкатын туруоран баран бетон кутабыт. Например, ол колонна киэнэ, онтон бу лифтовой эбэтэр лестничный опалубката. А, то, например, бу бетону биһи бэҕэһээ принимайдаабыппыт. Онно бу аллараа өттүттэн ити көрдөрбүтүм дьымаарын һылыта турабыт. Онно бу эбии тыынынан өссө хаптыбыт. Ону, например, бу маны эмиэ билин көрүөм. Пастен там 16-17 градус көрдөрөр. Да бу даже уулаах ытар. Испарение. Буолара хапта. Үчүгэй, аха, олус үчүгэй. Хаһааҥҥа диэри үлэлэр баралларый? Аты үлэлэр бу быйыл кыһын эмиэ үлэлиибит диэн быһаарынныбыт диэххэ. Онно оттон погодабыт позволяет эрдэҕинэ үлэлиибит. А так дай До минус 30 индеви курдук үлэлэр точно бараллар. Леня, что ты делаешь на стройке и как ты проверяешь работу? Здравствуйте. Здравствуйте. Так, на данный момент я проверяю плиту перекрытия на отметке плюс 4,57. Ну, получается у нас вот армирование плиты и армирование балок междуэтажных. И вот смотрим армирование. Смотрим шаг, арматур. Хомуты, шаг, смотрим армирование. Все нормально. Анкеровку смотрим. Анкеровка должна быть вот как раз вот до края и загибом. Загиб все по проекту. Ну и дальше идем. Выпуска под стилобат, ограждение тоже вот по проекту. Армирование плиты вот идет через шаг, нахлёст, цельная, нахлёст, цельная. Шаг арматур 20 сантиметров по проекту. Леонид, тогда работа без тебя не начинается, да? Работа, ну вот получается, подрядчики заармировали, звонят мне, я прихожу на объект, проверяю готовность, если есть какие-то замечания, замечания, ну, отрабатывают на месте, и дальше уже входной контроль, вот журнал обыска тоже заполняем. Если замечания есть, то прописываю на устранение. И после этого они, как все замечания устранят, если замечаний нету, то заливают бетон. Ну и дальше следующая плита идет, холодная плита. Быһайын документастахпыт ти бу дьиэни ылабыт Онна ол кэмҥэ итэҕэйбэккэ кумааҕыгар итэҕэйэҕин да баттастын, хайаатын, кредит одобрено, бэтэр дыбыйыы ду ипотека ду уонна билигин сылдьан бараммын дьэ хайаан эрэбин, дьэ итэҕэйэн эрэбин. Дьэ кырдьык дьиэм тутуллан эрэр эбит, үлэ бөҕөтө бара турар эбит диэн. Хайда эрэ эрэх турах ханаам өссө күүһүрбүт курдук. Уонна хаһан икки сыл ааһа охсоруй диэн уже ханаам этэ сылдьар. Бу Вилюйскай тракка турара туох табыгастааҕый, туох плюстардааҕый бэйэҥ санааҕар? Ото бастан туран булана тула эти бэс чагда бар. Онно булана ти сайыҥҥы, кыһыҥҥы өттүгэр буллаана күн тахсыыта, күн эргиирэ, күн киириитэ буллаана көстөрө буллаана ти бээтин Ити тугар аатыгар хөп түбэһэр те золотой час диэн. Арый романтик оҕус дьоннорго диэн курдук. Бэйэм булан оттон эмиэ айылҕа буллааны кэрэтин иин көрөрбүн иин сөбүлүүбүн. Онон булан хаддара миэхэ эмиэ хөптөөх курдук диэммин то бэйэбэрин диэн ханаға кэллим. Ити туох өттүнэн буллааны холбура логистика өттүнэн мото куораттан чугас була дьиҥинэн хаддара урут дьон ханаатыгар буолан Вилюйскай тракт буолан ханнар олох ыраах ынырык тэйиччи баа курдук этэ. Билигин булан ити суола буллаана тутуллан тупсарыллан буллаана суола кэҥээн буллаана билигин киһи куоракка дылы начаас тиийэр. Аны туран буллаана ити быйыл буллаана куорат мастер-плана бигэргэммитэ. Дойду президена көрөн бигэргэппитэ. Эти мастер-плаҥҥа буллаана холобура бу биһи кварталбыт эмиэ киирэ сылдьар. Онно эмиэ транспорт инфраструктурата була эмиэ уларыйыахтаах. Онон буллаҕына тон эрэнэбит. Бу суолбут буллаан өссө кэҥиэхтээх диэн. Эбии буллаан автобустан маршруттар киирэн биэриэхтээхтэр. Бэйэбит тута баҕа санаабытынан булан дьиҥинэн автобустан маршруттар бу квартал иһинэн булан билкиллэрин аһарынабыт. Ити Прометейдар булан үчүгэйдик оҥорбуттара дии автобустар киирэн таххаллар. То кырдык куттах курдук буолар гынан баран бачча элбэх киһи олорор сиригэр булан хаста автобустан маршрут киирэн тахсара дьиҥинэн Баҕалаах да, онуттан дьоҥҥо да табыгастаах буолуо этэ диэн. Бу миэстэни бастааларбытыгар улахан үлэбит хаһаайыны кытта ити земельный участка кэпсэтиилэр барбыттара атыылаһыахпыт иннинэ бартын үөрэтэн көрбүппүт ирбитин изыскание оҥорбун по техническим присоединениям холбонуохха сөп дуу суох дуу расходтара эниин бартын уоттаан возможностары көрөн баран тан проекты реализуйдурга сананнахпыт дьэ. Ол аата полностью эһиги сиргит. Ити барыта биһи ирбит. Аста 12 хайдах үөскээтэний, кини хайдах төрөөн таҕыстаный? 18 сыллаахтан федеральный законлар диэн киирэн барбыта. 214 о долевом строительстве диэн. Ол закон булана лаппа тосту уларыйан, Тутууга буллаҕына банковскай проектное финансирование диэн киирбитэ. Ол аата буллаҕына тутуу барыта бааннар кредитнэй харчытынан буолбута. Ол онно эти эскроу счет игин диэн арыллан киирэн барбыттара. Дьэ ол счеттары арыйарга буллаҕына бастакы ирдэбилинэн диэн саҥа тэрилтэ буолуохтаах диэн. Нулевой баланстаах, ол иннинэ били тугунан да дьарыктамматах хаҥа тэриллибит тэрилтэ буолуохтаах диэн ити үксүн бааннарга буллаҕына оннук ирдэбил баар этэ. Ону биһи бу бэйэбит проекпытын булан кэлэр олоххо киллэрэрбитигэр бэйэбит ийэбитигэр Алмаз эргиэн бааҥҥа буллаана бу закоммут маннык уларыйан буллаана маннык ирдэбил кэллэ диэммит бу бу курдук тэрилтэ тэрийдэхпитинэ бу проекпыт буллаан дьэ хамсаан киирэн бара диэммит буллаан быһааран биэрбиппит. Ол онно сөбүлэнии ылбыппыт Алмаз эргиэн баантан уонна билигин буллана холобура ити хантан А112 үөскээн төрөөн кэллэ диэтэххэ буллана бу закон ирдэбилинэн бу бу тэрилтэни тэриллибитэ. Биһигиттэн буллана ити А112 тэриллибитин кэннэ булан проегы атлаһан ылбыттара уонна бу бааны кытта ыкса үлэлэһэн киирэн барбыттара. Ол өттүгэр биһи айып капитал поручительство биэрэммит, Биһи буллана бу ырыынакка буллана хэтте сыл тухары 95 тыһыынча квадратный метрэ элбэх квартиралаах дьиэлэри уонна те социальный объектары тутаммыт биһи опыппытын буллаана Сбербанк көрөн буллаана сөптөөх бу тэрилтэни кытта үлэлэһиэхпитин сөп диэннэр буллаана бэйэлэрин сөбүлэнэрин биэрэннэр былырыын А112 специализированный застройщик буллаана кредитный договорун бу диэн хаҥа дьылын баттаспыта. Онтон ыла дети докумуоннарбытын иин бартын бэрээдэктээн бараммыт бу кулун тутартан буллаҕына А112 проектное финансирование киирбитэ. Биһи улаан билигин үлэбит диэн генеральный подрядчик курдук буллаҕын сүрүн үлэбит диэн тутан таһаарыахтаахпыт. Разрешение на строительство бэриллибит кэмигэр буллаҕына бу объекпытын киллэрэбит диэн. Онон буллаҕына те бэйэбит өттүбүттэн инженерный өттүн, техническэй өттүн буллаҕына барыта билигин айып капитал нөҥүө барар. На сегодняшний день Алмаз Регенбанк, являясь региональным банком, конечно, в первую очередь обращает внимание на качество, на удобство и комфортабельность. Наша дочерняя организация уже много лет занимается строительством многоквартирных домов, имеет свою деловую репутацию. И, конечно, мы АЭП Капиталу доверили и зашли в этот проект. И, безусловно, мы уверены, то, что все четыре очереди будут реализованы и все квартиры будут успешно проданы. Нам кажется, то, что это только начало истории создания А112. Мы видим перспективу не только в нашем регионе, но и в целом по Дальнему Востоку. Сбербанк финансирует стройку. Вместе с тем на постоянной основе проверяется ход строительства жилого комплекса, целевое использование средств, ну и, конечно же, согласно федерального закона является обязательным страхование строительно-монтажных работ. Что стало аргументами, чтобы выдать проектное финансирование? В первую очередь это, безусловно, репутация генерального подрядчика данного проекта, компания «Аэб Капитал». Это надежная и опытная в строительстве компания, зарекомендовавшая себя на рынке. В целом, слаженная тесная работа с застройщиком и качественная строительная экспертиза нашего банка позволили получить успешный результат по вопросу проектного финансирования. Бэйэҥ Золотой часка квартира ылбатын? Ымсыырабын. Пока ылына иликпин. Ханна ылыаҥ этэй хайа өттүгэр? Түннүгэ уонна этээһэ? Мыраан диэки көрөрүн ыларым буолуо. Ол өттүтүнэн күн тахсыыта северный өттүтүн тахсар дии. Онно киириитэ иһин түбэһэн эрэр буолуохтаах. Күн өттүтүттэн, күннээх өттүтүттэн халыйдым быһыылаах. Билин күннээх өттүтүгэр олоробун ба дьиэм. Ити хоско кондиционер надо, хоско кондиционер надо. Онтон так күлүк хоҕус өттүтүгэр баар ылыам этэ диэн мин бэйэм практикабын этэбин. Биһи отдел продажпытынан улаханнык киэн туттабыт. Биһиги биһиэхэ үлэлиир кыргыттар, улахан опыттаах риэлтордар туох баар банк ипотекатын, туох баар условиятын, хайдах заявка биэрэрин, туох барыстаах буоларын барытын олох үчүгдүк билэллэр. Ол ол үрдүнэн өссө консультацияны сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны полностью бартын ыытыахтарын сөп. Биһиэхэ кэллэхтэринэ консультацияттан саҕалаан дьиэлэрин күлүүһүн ылыахтарыгар дылы сделканы толору арыаллыыбыт. Ипотекаҕа заявканы ыытабыт, уон бааҥҥа аккредитациялаахпыт, первоначальный взноска материнский капиталлары, сертификаттары барыларын ылабыт. Удаленно биэрэхтэрин сөп заявканы биһиэхэ ыраах улуустан даҕаны олорон. Аны таһынан офиска застройщиктан акциялар, скидкалар, дисконт бар. Аны бартын кэлэн офиска билсиэхтэрин сөп. Застройщиком А112 Сбера работает четвертый месяц. За этот период мы успели продать более 80 квартир. Это значит, 93% квартир реализуются только через наш банк. Конечно, такие высокие показатели достигаются не просто так. Здесь заложена ежедневная налаженная работа отдела продаж застройщика и менеджеров Сбербанка. Это от подачи заявки до выхода на сделку. Не секрет, чтобы выйти на сделку быстро, да, здесь помогают наши сервисы от банка. Это электронная регистрация и сервис безопасных расчетов. Также у отдела продаж есть очень налаженный этап работы. Это индивидуальный подход к каждому своему клиенту. Абсолютным рекордом была в сентябре одна сделка, которая от подачи заявки до выхода на сделку, до подписания кредитного договора всего за 4 часа. За 4 часа клиент получил консультацию по ипотеке, успел одобрить заявку в Сбербанке, и финишем стало в том, что клиент подписал кредитную документацию. И в 9 вечера он вышел с банка счастливый и с покупкой желанной квартиры. Биһиги сүрүн уратыбыт диэн хас биирдии киһиэхэ индивидуальный подход буолар сөп. Киниэхэ ханнык баантан ылара барыстааҕын толкуйдаан заявканы оннук ыытабыт. Ханнык дьиэни таларын, хас хостооҕу таларын барытын сүбэлээн биэрэбит. Уонна ыраах улууска олорор дьоннор бааллар дии холобура. Кинилэр куоракка кэлэрэ ыарахан буолар. Ол иһин кинилэргэ анаан маннык ватсабынан эмиэ консультация оҥоробут сөп. Онно докумуоннарын электроннай почтанан, ватсабынан ыыттахтарына биһиги заявканы талбыт бааннарыгар ыытабыт. Уонна дьиэлэрин талабыт. Аны дьиэ таларга нюанстар бааллар сөп. Холобура киһи биир квартираны эрэ талбат, кини иэнин эрэ талбаккын. Бу квартирабар олорон бараммын подъездка аастахпына хайдах кыраһыабай подъезд буолуон наада да, эбэтэр массыынабын уурар сирим удобнай буолуон наада. Эбэтэр оҕолорум ханна вот оонньуулларый да, ыраах дуу, эбэтэр безопасная территорияҕа дуу диэн. Уонна уопсайынан күн тахсар сирин сөбүлүүллэр сорох дьон, сорох дьон наоборот күлүк сири сөбүлүүллэр. Ону барытын учуоттаан тураммыт талабыт. Уонна биһи комплекспыт онно барыта эппиэттиир. Ону би сайтаахпыт. Сайтпыт я112.ru диэн. Онно дьоннор улуустан олороннор холобура комплекс туһунан көрөн бараннар заявка хааллараллар. Ну, контактный номер. Онно эрийэбит, онно үлэбитин хаалыыбыт. В Сбербанке также широко используются межрегиональные сделки. Это значит, что клиенты с отдаленных районов имеют возможность, не приезжая в город Якутск, подписывать кредитную документацию у себя в районах. Из северных районов такая возможность есть в поселке Батагай Верхоянского района, в Хандыге могут подписать документы и все центральные районы республики. Это значит, наши клиенты, не приезжая в город Якутск, подписывают свою кредитную документацию у себя в районе, филиалах Сбербанка. Риэлтордары кытта үлэ хайдах барарый? Биһиги специализированный застройщик А112 куоракка баар агентстволар кытта бараларын кытта үлэлэһэбит. Ону тэҥэ индивидуальный предпринимателлэри кытта эмиэ агентскай деятельностьтаах индивидуальный предпринимателлэр кытта. Ол үлэни тоҕо биһи хаҕалыыбыт диир буоллахха, биһиги застройщик бу тутуу эйгэтигэр саҥа тахсан эрэр тэрилтэ буолар. Биһиги тутар квартальная застройкабыт улахан, ол иһиттэн отдел продажка көмө буолар туһуттан бу үлэни саҕалаан үлэлии сылдьабыт. Биһиги булаана бу бастакы уочараппытыгар 237 квартиралаахпыт сөп. Ол бу 237 квартираны атыылыырбытыгар туох баар агентствоны кытта үлэлиибит диэн былааннанан олоробут. Гынан баран инникитин үһүс, иккис уочараппытын атыылыырбыт саҕана манна биһиги уже туох баар агентстволары кытта үлэлээбэппит буолуо. Тоҕо диэтэр үлэ иһин биир системнай буолуохтаах. Биһиги манна саамай элбэх атыыны көрдөрбүт, үлэтин хаачыстыбаннайдык оҥорор агентстволары кытта үлэлэһиэхпит диэн былааннаах олоробут. Ол иһиттэн атыыбыт үчүгэйдик барар. Өссө да барыа диэн эрэнэбит. Ол иһиттэн агеннары, агентстволары этиэхпин баҕарабын төһөнөн эһиги хаачыстыбаннайдык үлэҕит барар, атыыны элбэҕи таһаараҕыт даҕаны инникитин биһиги үлэлэһэрбитигэр өссө үчүгэй, простой уонна инникилээх буолуон сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Бэйэҥ инньэ квартира ылды. Бэйэм булан бу билигин одобрением кэтэһэн олоробун. Ипотека бөттүттэн аха. Бэйэм булан эти тута сылдьар дьиэлэрбитигэр булан обязательно булан тон ким эрэ үлэһит дуу, ким эрэ халайаччыттан булан эмиэ эппиэтинэс курдук, эмиэ туох курдук эмиэ сүктэрэбит. Ылан бэйэтэ булан холобура тутан исиһиттэн булан тэҥҥэ буллаҕына дьону кытта били олорорун курдук буллаҕына бэйэтэ исиһинэн киллэрэн ааһыахтаах диэн. Холобура булан эти биһи бу тутууга үлэлии сылдьар үлэһиттэрбит булан эмиэ билигин интэриэстээхтэр. Ону бээлэр тутаһа дьоннор булана көрүөхтээхтэр хайдах эбиэги туталларын уонна бээлэр олороллоругар эмиэ хайдах табыгастаах буоларын диэн. Ача билин бэҕэр дьиэ тутаһа дьэр курдук эбиккэ. Оннук курдук аха. Ачаны үчүгдик тутуллуо диэн эрэнэбит ба. Оннук. Кистээбэккэ эттэххинэ, биһиэхэ застройщиктар в основном биир хостоох студиялары или кып-кыра квартиралары былаанныыллар. Тоҕо диэтэххинэ, Дальневосточный программан ипотеканан или господдержка программатынан 6 миллион иһигэр дьоннор ыллыннар диэн наар бартын кыра квартира оҥорон атылыллар. Эп, ол гынан баран киһи комфортун, үчүгэйдик олорор атмосфератын игин олох толкуйдаабаттар. Ол иһин биһиэхэ ону уларытаарыбыт, оннук ситуацияны уларытаарыбыт планировкатын бартын толкуйдаан биир хостоох студиялар или кыра квартиралар биһиэхэ суохтар. Икки хостоох евродушкаттан саҕаланар уонна вообще биһи рынокпытыгар түөрт хостоох квартира диэн суох. Биһиэхэ түөрт хостоох, үс хостоох, икки хостоох квартиралар бааллар. Оны, например, лестничная площадкаҕа түөрт эрэ киһи олорор диэн барыта толкуйдаммыт. Тас өрүттүттэн кырыһыабай диэн уонна умный дом эҥиннэрэ диэн буолбатах, именно создаем комфортную среду для проживания. Барыта ол кыра, кыра квартиралары дьоннор атлаһан бараннар не секрет дии. Икки оҕолоох ыал хайдах даҕаны оннулара кыаҕа суох. Ол иһин арендаҕа туттарар, ону дьиэ барыта арендованный буолан хаалар. Онтон элбэх квартира арендаҕа барыта даҕаны дьиэ туруга эмиэ атын буолар. Атмосферата даҕаны, состояниета даҕаны атын буолар. Биһи буоллаҕына тас эрэ өттүн, техническэй эрэ өттүн көрбөппүт, биһи социальная среда эмиэ хайдах комфортнай буолуохтааҕын эмиэ толкуйдуубут. Хантан билигити «Золотой час» проект туһунан? Махтал. То мен дьиэ көрдөөбүтүм ыраатта. Вообще сайыны быһа көрдөөбүтүм. Бастаан вторичный рынок көрбүтүм. Уже, в принципе, вторичный рынокка буолбуппут. Икки хостоох дьиэни. Вид район иин барта үчүгэй Ипотека хаябыппыт. Подали заявку, онтугабыт 15,7 тахсыбыта. Первоначальный бар этэ. Ол үрдүнэн ый аайы 117 тыһыынча төлөбүрэ буолар этэ. Отон наһаа ыарахан дии санаабыппыт, тоҕо диэтэргэр хайдах да санаатаххына слишком улахан переплата буолар. Холобур, ипотеканы 30 сыл ыллаххына, бүтэһигэр ити квартира 4,4 миллион буолан тахсар. Наһаа ырык Наһаа Хас да квартиралар хаһып. Аны чөһөп диэтибит, толкуйданыахха. Аны Атын тоҕо первичканы көрбөххүнүн диэбитэ. Аны анча хайдах хаһан тутуллуҕа ыраах, антон ремонт оҥоруохха наада. Вообще ханнык проекттар тутулла дьардылар вообще интэриэһиргээбит даҕаны этим һэп. Аны эттэҕэ дьэ, наһаа үчүгэй проект баар, айып тутан эрэр. Именно элитный район курдук. Ону ханан баар диэбитим. Аны примерно ыйбыта, Блюзкий трак ханан эрэ. Ону мин баран просто көрбүтүм. Маннык кыракый табличка бар этэ. Золотой час день. Пока тохту баннера инхох, свайлар турар дилер. 2ГИСка эрие хатаабытым офиска. Просто көрөөрү хайдах буоларын, план игин. Амосова офистарыгар. Онно бай менеджер олорор этэ, онно прямо компьютерга таһаарбыта. Ити распланировка квартиры, икки дьиэ турар этэ, первый, второй подъезд. Сцената 3D проект прямо харахханан көрөҕүн. Ну, үчүгэй көрдөрбүтэ. Как-то так получилось, то, что прямо сразу одобрение кэлбитэ семейная ипотекаҕа. 5 минут иһигэр, оччоҕуна уже вторичка бэриллибэт, вот именно первичный рынокка. Ну, видимо, это судьба диэн ааппыт. Этээстэри көрбүппүт. Аны мен тохтилери боязнь высоты. Аны үһүс этээс көрө хатаабытым. Төрдүскэ, в принципе, барытыгар бар этилер квартиралар, трешкалар. Аны этебин буланча болдун очоҕуна ахсыс ту, тохсус ту этээс болдун. Аны наһаа үчүгэй панорамна түнүктээх үһү үрдүк этээстэргэ дии. Ахсыс, 12 уонна 16 этээстэргэ. Аха. Онно ымсыырбытым. Гынан баран, эче, наһаа үрдүк диэн. Менеджер была, если лифт будет падать с 15 или с 9, все равно было, не? А то сделка сразу так почти. Ол же неделя егер окошко появилось Сбербанка. Он оно повышение это где? Хазар 21 сентября 22 года. Первоначальный должен быть выше, да, 20%. Блин, жестко успеть, да, опыт. По-другому имел бы, да? Четко день. Ага. Так, о золотом часе мне рассказал Архан. Он, получается, встретился заранее, без меня. обсудил все, и потом через где-то неделю, две-три рассказал мне, то есть не сразу. Ничего себе, секретный ага. да? Вот, он сам сначала думал, думал, потом решил мне рассказать. А когда он об этом рассказал мне, мы сразу решили пойти проконсультироваться. Там уже мне все подробно рассказали, показали на презентации. И ну, у меня был шок. Такой красивый дом, комфорт класса. Я подумала, я хочу жить только здесь. И сразу же решили оформиться. Ну, это быстро все прошло, да? Да. Оформление. Очень быстро. По Очень ДВИ. быстро все. Да, по ДВИ. Миэхэ бу Золотой час туһунан Евдокия маркетолог кэпсээбитэ. Бастаан көрөн бараммын, олох били этэргэ нууччалыйдаххына все, это мое. Это вот бу манна, бу дьиэҕэ мин олохсуйуохпун наада, мин үүнэ хайдахпын наада диэн хайдар маннык ис санаа кэлбитэ. Тутатына кэргэммэр тиийэммит кэпсээтэҕим буклет көрдөрөбүн. Бу маннык, маннык бачча хостоох дьиэлэр бааллар, бачча суумалаахтар, бу маннык үчүгэй тас көрүҥнээхтэр, маннык бииттаахтар диэмин бартын кэпсээммин Түүн тутан тутатына түүн тиийдэҕим диэмин. Кини маннык ааха үчүгэй кэпсээр үчүгэй кэпсээр диэтэ. Икки неделя буолан баран биирдэр үчүгэй кэпсээбитим. Уонна кэпсээбиппин кэннэ тутатына дьэ баран гаастаан гаастаатахпыт. Туу токуйдаатым оны икки неделяны быһа. Икки неделяны быһа чэһин атан кэнсиэринэн сүүрэ сылдьыбытым. Кэнсиэринэн сүүрэ сылдьыбытым бэйэм артыыс артыыспыт Азиз айка Азизда диэн буолбакка эрэ туох буллаа дьэ. Мероприятие тэрийэ улахан мероприятие тэрийэ бэйэбэр суолталаах улахан мероприятие тэрийэ Ол онно ППХ бир күнэ аһыныым ба. Так, аха, бачча маннык кэпсиэхтээтим, кэпсиэхтээтим дии дьиһдьибитим. Онто тоҕо эрэ икки неделя буолан баран биирдэрэ тиэмин. Кэпсээбитим, үчүгэйдик олох туох баарын, хайдаҕын көрдөрөммүн этэргэ дылы идеябын продавайдааммын да уже бэйэм туохтаах дьыалым, планнаах дьыалым кэлгинэ кэпсээрин. Өр баайаха. Инстаграм быһайын мониторигын олорбутум. Анны мониторигын олордохпуна реклама кэллэ. Реклама били киһиликтин сериал бабыта. Ол кыттыылаахтара Жукка, Жукка кэргэннээн Машадын. Уонна били Вайка баарыта дии. Кинилэргиттэн иһуллар. Ол кинилэр буоланнар реклама хубуттар. Кэргэннээх маны көстөллөр уонна недвижимость туһунан көстөллөр. Маны көрдө, ону оҕонньор хонду хонду инде курдук. Ол реклама көрөн бараммын соһуйдум мин. Ол кэмҥэ наһаа маннык жесткай квартира көрдүү сылдьыбатаҕым. Баха сарыһылаҕата били ДВИ кэлэригэр бастаан көрдүү сылдьыбыппыт. Бастаан көрдөөн иһэммит чэпхин биир первоначалкабыт суох этэ, устук баҕайы этэ. Билин даҕаны квартирабыт эмиэ биир хостоохпут нормальный курдук диибит бу. Онно чалаанна. Ону вопрос ханна хаалаабыта аһаҕастык. Ол эрэн ол рекламаны көрдүм. Оны билин уолбут 15 саастаах, уже подросток, улаатан эрэр кини буолааны уже туспа хоскана диэр соответственно, это дьиэни кэҥэтиэххэ наада бу. Ол иһин дьэ активно көрдөөн хаалаатыбыт. Оны айып капитал иҥнин бэппин буолан, дьэ били көтөн тиийдим. Сразу телефоннаатым, ватсаптаатым. Оны ватсапынан көрөн баран мен аватаркам бар бу ватсапка. Оны Евдокия көрдөҕө де маркетолог айып капитал. Ол көрөн баран сразу, а, здравствуйте, Максим диэтэ. Короче, сразу билли. Оны мы тебя знаем диэтэ. Уонна бу директор А112 директор эгеними билэр диэтэ. Эн киниин үлэспиккин диэтэ. Онтон кэлин билэбин это Василий Васильевич кини фотограф. Хоббиты курдук ол иһин биир элбэхтэ көрсүһээччибит, күрэхтэһиилэргэ ин постоянно. Ол иһин буллааны Вообще интригалны алдым, хайалар кими диэми. Оны жит идем. Золотой часка дейдим көбүдүм Василий Васильевич. Эй, хай Василий диэми кырдыктар олосту хайды көрсеттибит. Чобаты колорон Кэпсээтилэр, презентациялаатылар, учебаты маннык кинигэлээх, бартын по ценам, срокам. Да, көрдөрдүлэр. Онон тугун сөбүлээтин? Олох. Мен Золотой час проегын хаамы сөбүлээбитим диэн расположениета. Вилюйский тракт. Ханна эрэ эпикелы Покровскай тракка холорора булахынан гаи кэннигэр чаһана дьиэлэргэ обычно ди, онно эрэ баала была ди. Аңа дьэ постройкаларын. Ханна ДСК-ҕа мен баҕарбаппын. Ханна центрга киирэргэ наһаа ырайынан кэлиэххэ наада дии саныыбын. Онтон сатал өтө бала булаханы эмиэ айыка курдук аэропорттан уже пробкаланар хааланаллар. Онно саталга олорор дьон өйдүүллэрэ буолуо. Ол Бүлүүскэ трак хаддар оптимальный ба дии саныыбын. Уола да үчүгэй. На час был. 10-15 мүнөтөнөн уже центрга кэлэҕин бараҕын булаа дии. Онон наһаа үчүгэй дии саныыбын. Иккис инфраструктура. Ол эбэтэр кини бэйэтэ в будущем уже садиктаах буолуо, оскуолалаах буолуо, заллаах буолуо, даже үс-түөрт этээстээх, по-моему, парковкалаах буолуохтаах буолаах, все по проекту все көрүөххэ наада. Онно үчүгэй диэнне барыта бииргэ турар. Чугас көрбүтүм оскуолалары, ким эрэ лицей диэн бар, ол лицей бар. Өссө международная артистская школа баар эбит. Онон уолум өскөтүн үөрэнэ барар буолааны түннүктэн көрөн олоробун оскуолата тиийбитин да Анна ол Маш тэҥҥэ үөрэнэр миэсэ өссө үчүгэй буолай. Элбэх дьону кытта билсиэ, көрсүө, доҕордоһуо буолай. Уонна атын удобствота да. Э, уонна биир үчүгэй бу фактор бар. Бу маны бэлэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу проект буоллаҕына, холобура бидди дьиэтиэрди однушкалар аҕыйахтар. Двушкалар, трешкалар уонна түөрт хостоох дьиэлэр бааллар. Ити буолла туох үчүгэйдээх диye. Ити буоллаҕына дьоннор били холоро инники иһин биир как правило бары биир хостоох олорор. Оны биир хостоох олорон бараннар онтуойдарын сдавайды берен баран атын 2-3 хостоох дьиэни ылаллар эбэтэр түөт. Уонна онно олохсуйан үчүгдүк олороллор, ол дьиэни үчүгэйдик харайаллар, харыстыыллар. Ол иһин мин санаабар биһиги бу золотой чааска олорор дьиэбитигэр оннук жаһаналаах дьоннор кэлиэхтэрэ диэн. Онно били пикэлэр наһаа хайы хуоҕа диэн. Киттиэ, кэбилэниэ хуоҕа диэхэ да. Аңардас парковочное место. Бар было свободный было. А, то он бастакы этаж, он тугар ити парковочный оҥорбуттара мин эмиэ сэҥээрдим ахан. Тоҕо диэтэххинэ массыына обычно турар сир суох буолааччы били. Ханнык баар застройканы көрүҥ. Ханна даҕаны массыына турар сирэ суох. Бары маннык пресс анньыһан тураллар. Оҕолор оонньууларыгар сэрэхтээх баҕайы. Ким эрэ сүүрэн тахкайын диэбит. Оннук олоро случай золотой час проегар сведен к минимуму диэххэ дуу. Ол иһин безопасный өттүттэн үчүгэй баҕайы. Камера бар барытыга. А, ну это камералар деген. Золотой час проегы эн тугун иһин сөбүлээтигиний? Бастатан туран, мин оҕолордоохпун икки. Закрытый территориялаах жилой комплекс үчүгэй дии санаабытым. Онно бастакы этээһэ полностью парковка буолар. Ну, хаартан, ардахтан как бы машинаны турар сөп. А так бэйэтэ олбуора массыыната буолар дии. Именно тоҕо диэни прогулочная зоналаах буолар, фонтаннаах буолар буолаах дии. Она в таких красивых цветах ну, на презентации было показано подъезд, ха, ничего курдук это. Инник пока хоох курдук пат. Хин бир 203 барта устун массыына. Киһи таах мене хоотун ыппат син бир то түргэнник бараллар кэлэллэр диэн тематтан. Безопасный өттүттэн көрөр буллаха. Ага, безопасный өттүттэн. Он, то, в принципе, центрдан наһаа ыраҕа хоох. Даже Антон дыла, Антон ыла площадь Ленина дыла барбытым 12 минута. Да массыына бардахына. Бу магазиннар иһин бар буоллар бу ди, кофейнигин. Те магазингын арыйаан да? Арыйахпын барабын. Котлет, майны котлеты. Золотой частный кэлин диэн да? Удобно. Именно ханна да барбаха кэлбэххэ түстүн да ылын да быраҕан диэҕэр. Туон олохтоохтор да ылалар ба? Инник квартира ылбытым астынабын аххан. Инник проект пока Дьокуускайга хоох. Үлэһин толкуйданар буоллахытына эгин А112 застройщикти. Даже баран көрбүтүм дьарба тугу строительствоны. Прямо киирэн сваялары үһэ тахсан уже икки сэтээһэ тутулан эрэр. Онтон уже көстөр как раз ровно золотой часка түсүппүт. Он это часка, вдруг еще виттах. Это уопсайынан один из лучших проектов быһылаах на данный момент. Куорат иһигэр. Ол иһин олар буолахатына будем соседями. Перечисли основные плюсы золотого часа. Ну, вид с квартиры. Мы выбрали с видом на город. Комфорт класса, то, что он. Еще, ну, эстетика, конечно же, очень красиво. Сразу есть школы, садики, магазины. То есть все в одном месте. Ремонт бүттэ, эн дьаар олоро киирдин, онно дьэ баҕа санааҥ туолбутунан тугунааны? Бырааһынньыктыыбын, табаарыстарбын ыҥырабын, аймахтарбын. Бастакы новосельебын ылахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэргэр бэйэм дьиэбэр хаһан да инник опыт суох этэ. Бэйэм сылдьааччым табаарыстарбар эгин. Ол иһин мечтам оннук. Прямо харахпар турар хайдах кэлэллэрин, тугу үөрэллэрин, көрдөрөбүн барытын. Ну, первым делом, первым делом я бы сделала рум-тур, так как я блогер. Сразу показала бы, что мы сделали, как мы сделали, вид из нашей квартиры. Наверное, да. Одьа от души ханньанабын утуйабын да. Ханна да таххабаккабын. Оҕом кытта ньуонньуу аһыы түннүктэн эҥэ-эҥэ үөһэ баар дьиэбит дьиэбит үөһэ баар буолар. Түннүктэн эҥэ-эҥэ НВК башнята баар НВК башня уотун күһүн били Эйфелева башня курдук умайан турарын көрө-көрө мы это сделали диэн пая. Ханаалар элбэх баайылар. Итиннэ олору таптаатахпына мин мырааҥҥа курусту барахпына бу турар. Джимнинен ойтан тахсаммын ханна эрэ бүлүүм диэки бар буолар. Уже уже бар бу Джимни, Сузуки Джимни бар уже. Онон гаастаан иһэмин бүлүүгэ бэҥэҕэ ханна бара барахпын хаппыла. Энне олордохпуна араас кэтэ иккис этээскэ бу инники киирэн диэххэ да мин бу дьиэ тутааччыларын кытта кэпсэликпин но баҕар хатаннаҕына онно баҕар еще баман офис оҥостор киһи бэбэр душа хааларын курдук да онно еще тоҕо иккис этээскэ барыта били кафелар иһин буоллар ресторан еще маркет супермаркет бу дьон олороругар бастакы наадабын ханна барыта бар буолуохтаах диэн концепциялаахтар ол бу парикмахерская дигенди вот онно олор быстрее ханна эрэ кыракый маннык уголочек ылар киһи наша болот онно подкастарбын устуом этэ ыалдьыттар да кэлиэтилэр короче мин дьиэм дьиэм диир дьиэм буолуо этэ вот Көрөөччүлэргэ баҕа санаан, баҕар бу сотору кэминэн дьиэ атыылаһар сылдьарыгын дьоннор баҕар Да, доҕоттор, тормостааман да, тормостааман. Мин олох өр баҕайы толкуйдаан, толкуйдаан, ча кэлин, ча потом, ча бу кэмэ кэлиэ. Ча оннук олохпут биир. Ол иһин биирдэ олорор олохпутугар үчүгэй дьиэлэнэн, үчүгэй уоттанан, үчүгэй маннык тулалыыр эйгэн үчүгэй буолуохтаах буолаа дии иһин биир. Ол иһин дьиэ ылыныаххытын баҕарар буоллаххытына, то это по-любому золотой час. Желание зрителям? Я вам желаю обязательно вкладываться в недвижимость, потому что то, что нас окружает, все влияет на нас, и если вы возьмете квартиру, обустроите ее под себя, как вы хотите, то ваше ментальное, внутреннее здоровье будет тоже в балансе. Поэтому приобретайте квартиру, чтобы у вас всегда было место, куда вы сможете прийти, отдохнуть и закрыться от всех. Көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ эһиги ханна да буоллун бу именно золотой часка диэбэппин эһиги бэйэҕит дьиэҕитин булун дьиэҕит өрүү сылаас буоллун сылаас чэйдээх буоллун дьоллоох буоллун уонна доруобай буолун уонна бу золотой час туһунан өрө өрө тардан этэр эбит буоллахха бу мин санаабар киһи болҕомтотун ирдиир проект сүрдээх бэккэ хаалаатылар олох наһаа көрөн мин сөҕөбүн уонна маннык инфраструктуралаах проекттар бааллар это что ли диэн сразу көрөн бараммын вау диэбитим тоҕо бэрдэй диэбитим хайда эрэ били улахан центральный куораттарга курдук ол иһин ким эмит толкуйданар буоллаҕына золотой часка сизистии буолуохпут если что Биһи тэрилтэбиттэн бу хотуртааты тэриллибитэ даҕаны бу тутуу ырыынагар буллаанаттан кимэн киирбиппит номно иһитте сыл буолла. Оннуттан бэйэбит буллаана те туппут объектарбытынан киэн туттабыт. Аһатан төрөтөн таһаарбыт бэйэбит оҕолорбут курдук буолаллар. Ол иһин буллаана бу быһыы бастакы бэйэбит хара маҥнайгыттан сириттэн хаҕалаан, проегар хаҕалаан, бэйэтин концепциятын буллаана оҥорон таһаарбыт объект буолар. Онон булантан сыһыаммыт буолана диэн олус диэн этэргэ дылы ийэҕэ курдук эп сыһыаммыт. Оннуттан дьоҥҥо булан холобура бу атлаһын баҕалаах дьоҥҥо булантан этиэхпин баарабыт. Бу курдук квартальный застройкаларга булана киирэн олорон көрөн бэйэбит булан холобура билигин олох хаамыта да уларыйда олох глобализация өттүнэн буллаан эми холобура эти квартальныйдар буллаана билигин күүскэтик хайдаллар дии Аны холобура бу курдук буоллаҕына кварталга квартира талан бу курдук кварталга буолан киирэҥҥит буоллаҕына хайдах курдук табыгастаах дьоллоох олоххо олорорго диэн буолантан ыҥырабын. Онно буоллаҕына бу биһи кварталбытыгар квартиралары кэлэҥҥит буоллаҕына атлаһын диэн ыҥырабын. Бу Золотой час квартала расположениета чөбө дианыыбын. Бу куорат суетатыттан бу центртан тахсан более айылҕа диэки чугаһа да выходнойдарга бу чочур мураан диэки таҕыстын даҕаны хоть сүүрэн кэл онно полный киһи сүүрэр эбит да Онну да ол иһин расположениета чөбө дианыбын архитектурата эмиэ үөрдүө диэммин эрэнэбин уютный ба квартал буолуоҕа онон куттаммахха переживайдаабахха ыларгыт эрэллээх дем булаттым Кирсene.